Salut à vous, j'espère que vous allez bien. Je suis Yvette. Bienvenue sur notre chaîne Ibadian TV. Vite fait, nous allons vous présenter un remède. C'est un antibiotique très bien, très soulageant pour les problèmes de toux, de gorge. Antibiotique pour vous soigner tout ce qui peut être en rapport avec l'irritation de la gorge et consorts. Vous avez besoin de ça, avoir du citron, ça, la menthe, le menthe, je sais pas la menthe, et le miel. Donc voilà, vous allez faire bouillir menthe, botoxa menthe, donc faites bouillir de la menthe, et puis dès que c'est bien chauffé et toqué bien, vous allez la descendre. Après, vous allez mélanger avec le miel, 2 cuillères de miel et presser le jus de citron à l'intérieur et puis prenez comme le sirop. C'est vraiment un antibiotique, mon macassi, un antibiotique, je sais pas. Très bien, je vous le conseille. C'était ça, je voulais partager avec vous. Donc là, je le recommande à ma jumelle. Comme elle a des enfants, ils sont en hiver, donc tout ce qui a trait à grippe, qui peut entraîner tout ce qui est tout, coulement du nez, tout ça, problème des gorges, ça soulage des ouf. Voilà. Voilà. Au sombi menthe, au sombi, quoi ça? Au sombi, au tokisi ango, l'air kiti, au fini citron dans bunakati, au tchena, au vaccin, 2 cuillères, 2 cuillères, il y a miel. Les antibiotiques, ma casse, surtout pour la balle, pour la yomo, pour la voix, tout ça. Les antibiotiques, ma casse, naturel. Au bon, ça n'a pas antibiotique, le haut d'abord, on nommé là antibiotique naturel, hein. Donc, menthe, miel, na citron. Donc, tokisi menthe, au tokisi toki bien, au sokoli bien, au tokisi yango. So aussi so tokisi yango, au kitisi, au fini citron la kati, au tchena miel. Allez, bah là-bas, on mélange. Ya qui toque au goût tout bien. T'as écouté ça, goût ma belle, mais oh, ça va. Ça va bien. Antibiotique, ma casse. Ma mère l'accès depuis que on mélange, ça me fait du bien quand même. Ok.